Kembali lagi di Koneksi Umar. Kali ini kita akan shoot unit Glock 17 full upgrade safety ya. Ini dua warna, perpaduan dua warna, black dove dan black glossy ya. Ini cara ngokongnya adalah dari atasnya kemudian didongakkan ya, supaya masuk, karena ini modelnya gravitasi. Oke, langsung saja. Itu ada 3 target, jarak kurang lebih 3 meter. Langsung saja shot pertama. Dua, tiga, sorry miss, tiga ya. Sampai pecah ya, sangat akurat dan powernya pun kuat ya. Salam olahraga.